Ed eccole pronte per la foto, un applauso per US Tori! Patrizio Biagianti. E c'è il secondo time out chiesto ancora una volta da Torri per provare a frenare la corsa in moto, dove sempre ricordiamo tutte le immagini più belle della galleria fotografica di questa finale Under 18 sul sito FIPAV Veneto. Il servizio. Da spingere in modo che si porta sul 16-6, al servizio numero 11, Adile. Set point. Finale, naturalmente, tutta la finale. Ecco le squadre che entrano in campo per l'inizio del secondo set. In questo secondo appuntamento, alza il ringraziamento ovviamente alla società Olimpia Volley Volley per l'ospitalità e l'organizzazione di questo splendido impianto. E pronti a riprendere il servizio. Chiama il time out ora coach Rocco. C'è il tocco a muro sulla diagonale e quindi è punto per il numero 12, 8. Ancora Martina Turno al servizio, capitan Vicentina. ancora una volta vincente, che chiude il secondo set e quindi il vantaggio di nuovo 2 set a 0. al servizio Cobra. Dalla Vecchia. Al Sei.